Après, je vais utiliser cette colle-là, je la subira. Après, je vais passer ça dedans, comme ça. Là, comme tu vois, hop. Après, je vais venir tirer avec mon liqueur du coup. Parce que là, je vais monter à l'intérieur pour voir si c'est de l'accès. Là, il n'y a pas du tout d'accès, c'est condamné, c'est condamné. Donc là, je suis obligé de tirer ça avec ça et j'espère que ça va venir. Doucement, doucement, doucement. Doucement, vas-y, un peu, encore un peu, encore un peu, hop. Vas-y, tire. Tire, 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 stop. Doucement. Vas-y un peu, vite fait, vas-y encore un peu, stop. Là, comme tu vois, tu as encore avec les pierres. Là, du coup, ce que je vais faire, c'est que je vais faire monter tout le tension pour faciliter, en fait, pour passer bien plus facilement. Et là, hop. Là, tu vois, elle revient plus facilement parce que maintenant, il y a l'intention. T'as pas besoin de forcer, des petits picots comme ça, des petits rapidement. Vas-y, vas-y, doucement, doucement encore, doucement, doucement, doucement.
Pour commencer la semaine, c'est pas mal.